Бизни баш джумушубуз ол Аллахыбызгъа къуллукъ этгенди. Аллахыбызгъа къуллукъ этгенди. Эм да бизге бюгюнлюкде деб сагъатда келиб тургъан заман ол къыш заманыбызды. Къыш заманны Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханча, ол муъмин адамны джазыды. Къыш заман ол муъмин адамны джазыды. Муъмин адамны джазы деб неге айтылгъанды? Джаз, джер чакъгъан этед. Джыпчыкъла ойнагъан этелле, адамны джюрегине насыб, къууанч келген этеди, кёзю да, джюреги да къууаннган этеди. Ол къышны басыныб тургъанындан тынчлыкъ, рахатлыкъ келген этеди. Эм да муъмин адамгъа да къыш ол тынчлыкъды, рахатлыкъды. Джюрегине ашхылыкъды. Не затда? Аллахха къуллукъ этгенде. Не ючюннге, не зат бла? Айтхандыла алимле, къыш ол муъмин адамны ашхы заманыды. Къыш ол берекетле келген заманды. Кечеле узун боладыла да, муъмин адамгъа кече къуллукъ этерге тынч болады, дейди. Джукъусун да тындырады муъмин адам, эм да Къуранындан да юлюшюн окъугъан этеди. Эм да кечеги намаздан юлюшюн этген этеди. Аны ючюннге сюйгендиле къышны муъминле. Эм да кюндюзю уа, кюндюзю къысха болады да. Адамны джумушу да азаяды да. Анга ораза тутхан, анга Аллахына къуллукъ этиб, Аллахыны разылыгъына оразаны юсю бла джетген тынч болгъан этеди. Аны бла айтылгъанды къышха муъмин адамны джазы деб, къарнашларым. Айтылмагъанды къышха муъмин адамны джазы деб, ол Аллах субханаху уа тагъала анга берген ашхылыкъны, заманны Аллахха асылыкъда джойгъаны ючюннге деб, неда анга джояр ючюннге деб, неда эссизликде ётдюрсюн деб, аны ючюннге айтылмагъанды ол сёзле. Эм да аны ючюннге берилмегенди бизге бу заман, къарнашларым.